Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Long live, long live! CM sir long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Puila o chini oroni VC in charge, block president, TWF ni president tei central member, YTF ni president tei boni loge song. Tei bo oro kamini wngwi chini YTF, TWF, Tipra Mothani samung tangnai rokno belai belai khe hambai yapharo. Tini haini hai kwtal khe chini Rayo Molsom kami o, Rayo VC under ni Rayo Molsom kami o tini 14 family, 50 voter, buini party ni, BJP, CPM, Congress yakaui chini oro Tipra Motha o Bubagrani loge o, chini dophani bagwi Bubagra bai baksa samung tangnai hwnwi borok tini kwtal khe chini oro joining khai phaikha. Borokno kha kaham tei chini Tipra Motha party tei bektigotoni wngwi kha kaham yapharo tei khulumma yapharo. Chini Tiprasa dophani rights ni bagwi Bubagra je choba khai tongmani o borok bo kha kuphur bai bwskangni simi samung khainai hwnwi borok tini phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo. Kwrwi ro thangwi le ang le tongwi le kwthang le ang bo gwnang wngya kwrwi borok se hinwi se kok klangjagwi thango ang BJP o ta. Puila ang BJP o tongphuru ang kaisa ang sesong se para o, o para o. Mo se mung se se khlaimani mung se se maya khe ba mono hamjagwi phaila ta. Aswk no. Si sadi hin si maho. Tale wngkha chini montri rok kok sable assembly bisingo no. Montri ni nokharai rohojaknai rok hin tei kiriya ble. Chini sorkar bai kick out khai rohojaknai si. Chwng omo sorkar o tongtwtwi omo hai kok samai hai khe kwrwi ble. Tiprasa ni bagwi jephru kok sani nangkhe sanai hai si. Jephru Tiprasa ni birudhe onyai khai ha sorkar, aphuru hwnkhe chwng kok sao. Oro tabuk BJP bai alliance hinwi BJP samung haya khai tongnai, chini Tiprasa no torture khai tongnai, chwng aphuru siring siring tongkhe bahai khe wngnai ba? Chwng kuno dino siring siring tongya hai si. Khola math o bwsawi, assembly bwsawi, malai phuru bwsawi hai si. Hingke oro no Bubagra ni party bai buini party pheru. Tini Gono Mukti Porishod. Omo hai Rayo hai, Killa hai, bisingo hingke phaisa chwng Gono Mukti Porishod boroni tola tongya hin sapainai. Othocho oroni melar marni kokni ekta kok borok khwnaya khe tongmaya hai si. Chini ADC o tak chakri khainai rok ang nuk ble. Chini ADC o CPM ni CPM CM wng thanai rok thung file melar math o roi ma rohogra phu. Chini PS sahab le age je tongnai rok oro kormochari tongnai rok tungwi melar math o se tungwi ma rohogra phu. Boni pore Manik Sarkar hoite suru khaiwi Anil Sarkar joto Keshav Majumdar borok thung file pore granai. Boni pore si o CM no nwng kok sadi hwnkhe si nwng omo file clear khai si hwnkhe si bo khai manai, hai khe khai maya. Tini Killa amchaio omo hai nok tangnai, omo hai nini tamo sinai community hall tangnai, sport school khainai, hai hai roi bo Manik Sarkar soya, nini tamo sinai Bijon Das rok soya hinkhe nwng ma khaiya. Nwng nini oro nala, nala tangmani porjonto borokni knowledge o tongni nangnai hai si. Khithai tangmani porjonto borokni knowledge o tongni nangnai. Tiprasa ni amchaio nwng twma khaini nai, borok khaisthwng hi hwnkhe si ma khainai. Hingke aswk tamo sinai Tiprasa ni bagwi kok si saraya si. Tabo khe chwngno question khai tongo, Tipra Motha 4 bosor o twma khaima kha hi. Tini Killa amchaio naidi ba ADC o. ADC agi oro tongnai rok zonal office wngkha khwna. Zonal office tongo hi. Waisa swk de sok ha zonal office o bisi mono o. Koisa soya ble tabok nok bra o wngpai ha zonal office. Jekunu problem wngkhe at least nwng thangwi sai maha zonal o. Chini oro problem wng tong ha hi. Tini oro chairman tongo, joint chairman tongo, nini omo tongo. Borok nwng sama ha hai si. Oro sub zonal agini simi tongo. Sub zonal o kormochari khainai rok carrom bo thwnglaibo, tas thwnglaibo agi. Tabuk samung borokno thepawi thepawi rwmani borok tas thwngni jora kwrwi, carrom bo thwngni jora kwrwi. Chwng omo hai khe samung khainaini culture ADC o tobola ha hai se. Agi hwnkhe samung kwrwi twma khainai chwng ba mungsa palmaya. Hwnkhe oro tabuk 4 bosoro je babe chwng samung khaikha ADC o, chini Kila amchai o. Othocho borok aswk kwdwkma sason khai thangnai ADC twma khaikha hinwi swng tongo. Ang borokno se swngni muchungo, 36 bosor nirok twma khaikha. Mungsa kwrwi hai se. Kaisa kaisa manwi lekhai naidi hai se. Borokni Khumulwngo head office rok tangnai omo sara borokni tei kami amchai o hwnkhe mungsa kwrwi. Chwng ADC o phaimani pore pura system chwng swlaiwi tabuk samung khai tongo. Sudu tabuk rang mayani, rang kolokyani bagwi chwng khaimaya. Tabuk rang flow wngnani chengkha chini Maharaja netrite tabuk bwskango chini Tiprasa accord rok success wng thangkha hinkhe aphuru khe chwng khaimanai. Hani bagwi ang sani muchungo je opposition party Tiprasani bagwi kok samaya rok Maharaja no tei Tipra Motha no jeswk pha haya sathwng nirok question ma khainai hai se. Tiprasani bagwi nirokni uansukmung twma bo hima swng ranai. Borok to party ni kok se saphainai, jephru phru phaikhe BJP, BJP ni party ni kok saphainai, Narendra Modi ni kok sanai, Manik Sarkar ni kok saphainai, CPM sakhe, yang Congress phaikhe nini Rahul Gandhi ni kok saphainai. Chwng borokni against o samani ya. Kintu Tiprasani bagwi nirokni uansukmung twma tong. O jinis le chwng ma swngnai hai se. Maharaja jephru phru sai tongo, tei si chini land allotment ni chairman samani hai. Chwng Tiprasani bagwi ha odhikar rwani bagwi chwng demand khai tongo, sawi tongo. Borok sorkar chwng si khainai ble hi sai tong phai. Oro rayo o, rayo Molsom o phaiwi. Omo chwng si khainai, chwng khai khe si khaijaknai hai khe khaijak hi sai tong. Aphuru no ma swng rwnai hai se nwng si khaima hwn khe khis khai se hi. Tani khaiya hi. Omo chwng khai khe khaima hi sa phainai, school kaham khainai chwng khai khe khaima hi sao. Oro lama swnanai, lama swnani bagwi chwng khai khe si swnama hi sao. Aphuru ma swng rwnai loge loge no, oro lama nwng khaima nai ble, khaima hingo si khaisiri ta hinkhe tani khaiya ba hi ma swngnai hai se. Aphuru si nukjaknai serai serai, borokni power bwswk tong. Othocho bason aphuru hinkhe mane chwng sorkar chwng khaima hi saphai. Ang sao borok tei bo khaimaya suwang buini tola ma tongo hai se. Sakani simi khaidi hi hwnjaya sak borok khaimaya hai se. Hwnkhe hani bagwi chwng question ma khainai nirok aswk power tongkha hinkhe chini Tiprasani bagwi land rights ni bagwi kok sadi, Roman script ni bagwi kok sadi, school kaham khainani bagwi kok sadi, chini o lama kaham twi kaham nwng rwani bagwi kok sadi, chwng borokno ma hanai hai se. Tabok tongwi se si borokno si ma sana hinkhe nwng boni tola tongwi tang lab wngkha ba, othocho nwng neta hin guri tongo. Hwnkhe hani bagwi chini bubagra, chini Tiprasani rights ni bagwi fight khai tongo, 2023 ni 2 tarik March o je accord khaimani. Bo tabok dialogue cholwi tongo, implement wngnai. Nini implement khainani bagwi chwng kisa somoi ma naisinai. Rabat kai hwnkhe 6 bosor, 7 bosor, 8 bosor naisini nang ble boni maturity wngni. Kintu hai kairo hwnkhe nwng rabat manai de, bolong wng painai. Rabat kaimani pore bo nwng jongol cutting ma khainai, cleaning ma khainai, manage ma khainai, ulo nani process si tapping ma khaio. Nwng daily daily aichu baswi tapping khai hwnkhe rabat boro manai ba. Omo to practical.